Pesoal, N sta faze es vídiu li pa N splika nhos un koza mutu inpurtanti sobri es situason li ki txeu algen sa ta txoma-m. Nhos sa ta odja? Txeu algen sa ta txoma-m, sa manda-m mensajen sobri es kiston di. Di di N suspende live pa PAICV, é ka propriamenti Francisco ma PAICV, mas N ka sta ben responde ningen, N ka sta ben briga ku ningen. N kre dexa nhos tudu sabe pamodi desdi ki N apoia Francisco N ser fiel a Francisco. Nunka N trapadja Francisco, nunka N dimiti ningen papia-m mal di Francisco. I na nha pájina N blokia más di 500 i 600 algen pur kauza di papia mal di Francisco. Purki N ser fiel na luta di Francisco. na autarkia y na prizidensial. Y dispos, u ki é inpurtanti ki N kre papia ku nhos, y vida ta kontinua. Ami nha vida é ka propriedadi di ningen, pamodi N fla ki N ka sa suporta Francisco, tudu monti di algen, ti algen di PAICV dja koba-m. N odja algen di PICV koba-m, pega-m, blokia-l. Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos? Ami N ka sta na brinkadera, nau. N ka sta faze live pa leviandadi, nau. Pur isu, nhos tudu konpartilha sô pa mi N splika nhos un kuza di mutu inpurtanti. Ok, gentis? Pa tudu algen konpartilha, pamodi N sa mostra nhos un kuza mutu inpurtanti. Mutu inpurtanti. Tudu algen ten liberdadi. di toma se disizon. Tudu algen é livri désdi ki bu ka sina ninhun kontratu ku algen ô na trabadju ki bu debe kunpri kontratu. Ok? Si bu ta faze koiza purki bu kre ajuda algen ô bu kre ajuda un partidu ô bu kre mudansa na Kabu Verdi, anos é livri. Ami é ka militanti di ninhun partidu. Pa djentis para kes lokura li di ben fazi live di ben keli nau. Djentis, nhos obi un koiza li muitu inpurtanti. Ami N ser fiel a Francisco ti tribunal N bai. Ki kabuverdianu ki podu na tribunal? Nhos risponden. Ti tribunal N bai ku adversariu, adversariu frontal ku Francisco. Ami e leban tribunal. N poi nha família en kauza, N poi nha trabadju en kauza, N poi nha vida en kauza. Ami N ka militanti, mi N ka menbru di PAICV, mi N ka sa djobe puzison na PAICV, mas N ser fiel a es partidu duranti luta pa Francisco Carvalho. N poi nha trabadju, nha biznis en kauza. Kenha ki ta poi se trabadju en kauza? Nhos responde-m, Ningen ka ta poi se trabadju en kauza. Ti nha mudjer ta fla-m, Alex, bu tene prubléma. N fla, Nau, é luta pa transforma Kabu Verdi, pa N ta kridita na Francisco. Agora nhos odja gó, N ka faze dos kamizola di Francisco Carvalho, el, kel-li, kel-li é kuzê ki ser, é ka voz di povu, kel-li é ka Francisco Carvalho, kel-li é ka Francisco Carvalho, kel-li é ka Amílcar Cabral, kel-li é ka Francisco Carvalho, kel-li é ka Francisco Carvalho. Nhos odja, nhos odja algen ta ta faze amigo nen ka militanti nton pur isu ki N kre fla nhos un koza mutu inpurtanti N sa ta ben faze es vídiu li so pa sklarese purki N ka ta entra na jogu djentis N ka ta entra na jogu di ningen N ka ta poi ningen N ka ta entra na jogu di ningen i nunka N risponde vídiu di ningen si nhos repara nhos oia pamodi mi é fokadu i mi é diterminadu. I ami Francisco da-m konfiansa 100 pur sentu sima mi N da-l, pamodi el sabe ki N sa lutaba pa el. Francisco, se mudjer, ses irma, ses irmon, ses primu, ses tudu algen, tudu algen di PAICV ki ten amor a PAICV fla si, No, mos li ta luta a sériu. Ate ten algen ki ta fla si, Bo é más di ki algen di PAICV. Abo bu ta luta pa Francisco ku dodu ku tudu. Pamodi kuzê? Pamodi N ta kridita ki Francisco ta transforma Cabo Verde. Agora, pamodi N fazi live di nha dizagradu, di nha dizagradu ki N ten, di nha máguas ki N ten, di nhas dores ki N ten. Agora algen tudu ti live ta ben faze pa mi, ami N ka ningen, ami ningen ka meste faze live pa mi, ningen ka meste ben da-m lison di mural nau, ningen ka meste ben faze nada pa mi djentis, pamodi ami N faze-l pur livri vontadi, N ka obrigadu nau, N ka obrigadu fika apoia Francisco nen apoia PAICV nau. I ten algen di PAICV ki fla-m si, abo, abo bu ten dos kor. Ten otu ki fla si, ami N dexa di sigi-u, N pega N blokia. Algen ki fla si, abo N dexa di sigi-u, N pega N blokia. Mi ka ta interesan, djentis. Ami, ami N ser fiel a Francisco. Ami e ka po mandadu nau. Mi N ka ta uzadu nau. Ami ningen ka ta trosa ku mi. Nen primeru, nen presidenti da repúblika ka ta trosa ku mi. Nen primeru ministru ka ta trosa ku mi. Pur isu ki N sta na tribunal. Primeira dama poba mi na tribunal, dona Lígia. Gosi el é primeru ministru. Nton ami N ka sa ta ben liga ningen ki sa ta ben trapadja ben trapadja na Facebook nau, pamodi mi N ka sta li pa N ganha fama, pa N mostra sabedoria nau. Ami ora ki N ta ntrega un koisa N ta ntrega sériu. Tudu algen ki ta kridita na mi, ki ta kridita, ki ta kridita mesmu, senpri ta fla-m, Alex, abo go N ta kridita na bo. Abo é úniku kabuverdianu ki N ta kridita na bo, pamodi abo bu ta ntrega sériu propi. Purki nhos odja, nunka nhos oian bira dos kor. Nunka nhos odja-m ta muda di kazaku. Nunka nhos odja-m ta tenta se nau. Ami é klaru, ami é frontal. I dispôs ten un koza, úniku kabuverdianu ki ta abri boka, ki ta papia kru língua di povu pa pulítiku. N poi nha vida en kauza, N poi nha vida en kauza. Kada tudu algen ta kanba Kabu Verdi, ami, ami N ta ba Kabu Verdi. Ami si N ba Kabu Verdi, es ka ta kansa-m kabesa. É kapas ti di es poi algen ba mata-m. Hã? Ami Francisco kuza ki N fazi pa Francisco i pa PAICV era pa PAICV pa es tudu poi poba mi la na altura pamo ami N poi nha vida en kauza kenha ki ta poi se vida en kauza nhos risponden kenha ki ta poi se vida en kauza agora i N kre dexa nhos keli muitu klaru N kre dexa ki nhos li muitu klaru voz di povu é di povu. Voz di povu é di povu. Voz di povu ten liberdadi tanbe di pensa, el ten liberdadi di skolha. Nhos sa ta odja? Ami N ka kontra Francisco. Ami ti, ami nunka N papia mal di Francisco, nunka N papia, nunka N, nunka N dimiti un algen txiga pertu di mi papia mal di Francisco. Senpri, el dexa-m fla nhos un koza ki nen nhos ka ten noson. So pa nhos ntende. Nhos sabe trabadju ki N ta faze offline é más txeu di ki kel online? Nhos sabe kel-li? Nhos ka, nhos ka sabe kel-li. Nhos ka sabe ki óra ki nhos ten na live, live é mi sô ki ta pâpia, ma óra ki N sta offline, N ten más di 300 mensajens pa N pâpia sobri Francisco. Nhos sabe kel-li? Pa N pâpia sobri PAICV. Nha vida interu, nha mudjer fla-m si, Bo bu ta ben di trabadju, bu, envês di bu da-m beju, di bu namora-m, di bu xinta djuntu ku mi. Nha mudjer é merikana, nha mudjer é ka kabuverdiana nau. Nha mudjer é merikana, el ta xinti karénsia di, di amor, di karénsia di atenson. Nha mudjer, N poi nha mudjer en kauza ku mi pur kauza di live ku Francisco Carvalho. Kenha ki ta faze kel-li? Nhos responde-m. Pa ningen ka ben da ningen mural li nau. Ben da ningen, ben da ningen i lison di mural nau. Nhos obi li, N kre dexa kel-li klaru, prubléma ki N papia é ka di dinheru nau. Nunka nhos oia Alex ta briga dinheru. Nunka nhos oia Alex ta, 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 ami, ami é klaru ku algen, ami é sinplis ku algen, ka ten koiza txeu. Nunka N ben, N ka briga pa ningen ka ben aseita live di ningen pamodi mensajen ta sai tudu diturpadu. N kre dexa kel-li ben klaru. Pa mensajen fika ben klaru, PAICV ten prubléma dentu di PAICV, tudu algen sabe. Tudu algen ka sabe ma PAICV ten prubléma dentu di PAICV? Abo tudu algen ka sabe ma PAICV sta ratxadu? PAICV ka sta unidu. Tudu algen ka sabe kel-li? Abo ka sabe ma maior inimigu di PAICV é algen ki sta dentu di PAICV, ki sta dentu di PAICV ti inda? Nhos ka sabe ken ki leba Francisco pa Tribunal Konstitusional, ki ami N briga tudu dia. N manxi N briga, N deta ta briga, N labanta ta briga, N durmi ta briga, N sunha ta briga. Ami tudu óra tilifóni ta toka, 24 óra. Pamodi Francisco? Ha? Ami N luta pa Francisco más di ki pa nha fidju. Nha fidju ta fla, Alex, papá, bo bu ka sta da-m atenson pamodi N sta luta pa Francisco. Imajina! Abo Francisco, Fran, Fran, ami N ten serteza. Francisco, kel é un mensajen ki ta bai pa bo. Ka bu dexa algen intoxika-u. Dja bu obi? Pamodi nu sa ta papia poku na tilifoni. Ka bu dexa algen intoxika-u. Pamodi kes algen ki sta djuntu ku bo, ki sa ta tenta ben traze mensajens di manera pa ben, pamodi kel-la ka ta funsiona. Honestidade é un koza inpurtanti. Honestidade é un koza inpurtanti na un ser umanu. Purki dentru di PAICV, N sabe ki si algen di PAICV ki fla si, pode fla-u si, Nau, Alex nu ten ki pô-l di ladu pamodi Alex é kel-li, Alex é kel otu. Obi un koza ki N sta fla-u li, kuza ki N faze pa PAICV é un koza grandi. N ka oia ningen faze pa ninhun partidu. Ha? Nhos sabe kel-li? N ka oia ningen faze pa ninhun partidu kuza ki N faze pa PAICV. Agora, ten txeu algen di PAICV ki é ingratu. É pur isu ki N ten mágua. N ten txeu koizas ki N ka ta pâpia pa ka rabenta ku partidu. N ten txeu koizas, N ten txeu próvas, N ten txeu koizas ki N ka ta pâpia pa ka fika mal. Nhos sabe mágua ki N ten? Ha? Nhos sabe mágua ki N ten ki N ta faze? N ta, N ta deta ku PICV, N ta labanta ku PICV, N ta durmi ku PICV, N ta trabadju ku PICV, N ta traba ali na nha mesa di artezanatu, N sa ta faze arti, dja N para pa ben faze live pa N justifika Sobri live ki N fla pamodi N sta suspendi pamodi sta mau komunikason sta mau komunikason dentru di PAICV i Voz di Povu mau komunikason algen ka ta trabadja sen komunikason abo ki dia ki algen ta trabadja sen komunikason i ka bon koiza algen sa ta brinka ku es luta li nhos se pamodi pamodi luta pa toma un nason. Não, oh, Djilo, é ka di ten partidu. É ka di ten partidu. Skese partidu. Ami N ka PAICV. Ami, bu ko, nhos ka obi N ta fla pamodi mi é ka PAICV? Nhos ka obi N ta fla pamodi mi é ka militanti di PAICV? Nhos ka obi N ta fla kela? Ami, ami N ta kridita na Francisco. Simplesmenti kela. Ami N ta kridita na Francisco. Ma PAICV tene mau komunikason en relason a ken ki sta ta apoia PAICV. Abo modi ki abo bu ta apoia? Bu ta da tudu. Ti el, dja-m blokia amigu, dja-m blokia primu, dja-m blokia família, dja-m blokia kel-li, dja-m dja-m briga ku algen, algen dja koba-m, dja insulta-m, dja fla-m, dja fla-m, algen dja fla-m pamodi Francisco ti ki dja-m viola nha mai. Nha, kenha ki ta fladu kel-la? Algen ta fla-m dja mata nha mai, dja mata nha pai. Kenha ki ta fla-m kel-la? Ha? Algen ta fla so el pega-m el ta mata-m. Kenha ki ta fla-m kel-la? Ten un gaju la di Europa ki fla-m pamodi el ta sai la di Europa el ta ben mata-m li Merka. Pamodi N ta apoia Francisco. Pamodi el é Ulisses. Ah, djenti nhos obi, N ka sa ta ben, djenti, N ka sen pirdi tenpu. Pur isu ki N fla, ora ki N fla N sa suspendi, N sa suspendi i, i nha, nha kolaborason ku faze vídiu pa Francisco Carvalho, é un liberdadi ki N ten. Ami é ka ningen, ami é ka ton inpurtanti. Inpurtanti di PAICV nhos sabe kenha, kenha ki sta na dirijentis di PAICV, es ki é inpurtanti di PAICV. É presidente, sekretárius, sekretário adjuntos, diputadus, é es ki ten imunidadi, é es ki votadu, é es ki ilejedu. Ami N ilejedu. Mo ki mi é inpurtanti? Nhos responde, mo ki mi é inpurtanti? Ami N ta pagadu pa N pa N ser inpurtanti? N ten un fin di mes konstanti? N ten un reforma konstanti? Nhos responde-m. Nhos sta na brinkadera, né? Mi N ten un kontratu, N ten suguru. Nhos responde-m. Ha? N ten guarda-kosta, N ten suguransa. Nhos responde-m. Ami N ta apoia Francisco purki N odja-l komu un imajen midjór pa Kabu Verdi. Simplesmenti kel-li. N odja-l komu un líder midjór di ki tudu otu líder sta dentu Kabu Verdi. Li é ka kison di PAICV, MPD. Pa mi é ka PAICV. Ami é ka PAICV. Ami N ta apoia Francisco Carvalho. Dja N papia nhos kel koiza li várias ves. Ami N apoia Francisco Carvalho. Agora, el é prizidenti di PAICV, é PAICV ki ta tra vantaji. Si Francisco éra prizidenti di UCID, éra UCID. Si Francisco éra prizidenti di PP, éra PP. Si Francisco éra prizidenti di MPD, ki konkoreba, ki ganhaba, éra MPD. Pamodi ami é na undi ki Francisco baba ki N ta bai. Porque ami N ta kridita na líder Francisco. Agora kel-li ki N sa dexa. Nhos dexa di di diturpa informason. Nhos dexa di kel-la. I tanbe nhos rispeta nha opinion. Pamodi é ka mininu ki ta ki sta li ta papia ku nhos. Pamodi nunka N disrispeta nhos. Nunka N disrespeta ningen. Ha? Nunka N disrespeta ningen li. Ami nha prubléma é ku pulítiku. Nha prubléma é ka ku nos. É ka ku nhos ki ta odja live. Nhos ta paga pa odja live? Nhos responde, nhos ta paga pa nhos odja nha live? Ha? Nhos ta paga nha ténpu pa N sta na live? Ami, ami si bu ta exiji-m, si algen sa ta exiji-m, ha? Si algen sa ta exiji-m tanta koisa, bo bu sa ta paga-m. Ba odja live Salamita, ba odja live Seba, ba ten un monti live. Live sa pa tudu ladu dentu Facebook. E, e, ami N ka sa resebe ninhun dinheru di ningen i nen é ka un obrigason N sta na live. Ok? Sinplismenti N ta fla ki ora ki algen ora ki ta trabadja pa transforma Kabu Verdi, pa toma un nason, pa toma un povu rekonhesidu, el, Kabu Verdi é un nason rekonhesidu na Nasons Unidas, é livri, indipendenti, autónomu i dimokrátiku. Txeu algen ka ten nen noson di kuzê ki N sta pâpia. Ulisses ta obi-m ta pâpia kel-li, el ta fla, Uau, gaju la sabe kuzê ki el sta pâpia. Pamodi Ulisses sabe milhons ki el tene na mon. Nhos sabe ki si Francisco ganha primeiro ministro, se kantu milhons ki el sta pega na se mon pa el jeri país? Nhos pensa é kambra di praia? Nhos pensa é filme di presidenti di PAICV? Agora, legislativa é ka autarkia. Legislativa é ka presidenti di PAICV. N ta torna ripiti nhos ben klaru i au voz altu. Nhos obi li, un koisa muitu inpurtanti. Ami, kantu Janira sa konkoreba ku Ulisses Correia sugunda bes, ami N pensa Janira sa ganhaba, é ka so mi. I ami N ka kridita pamo Janira perde. Pamodi ami N ta atxa ki nos i faze makakis. Ka tinha voz di povu pa sa ta apoiaba Janira na kel tenpu. Ma des bes li, voz di povu sa, dja nu kria voz. Nhos obi, Francisco lebadu tribunal ka konsigi koredu kel. Francisco ba autarkia, Abron, mpd ka konsigi da na txon. Nhos sabe pamodi? Pamodi voz, é ka só pamodi voz di povu, mas voz di povu tive un pezu muitu, muitu forti. Luta kontra korupson na kontajen di votu. N faze dinúnsias, N faze, N papia kel ki ningen ka ta papia. Pamodi tudu algen é kobardu. Nhos repara, tudu algen ki sta na ladu di Francisco e ta limita kuzê ki e ta papia. Ami é úniku ki ta abri boka N ta papia kru, língua di povu. El, nhos obi un koisa muitu inpurtanti li. Ami N ka kontra Francisco nau. Mi ti inda N ka fla nhos pa mi é kontra Francisco. So ki ami N ka sa ta ben suporta un movimentu pa transforma Kabu Verdi sen komunikason. Nada sen komunikason, sen planu, sen projetu. N ka ta fase kela, mi N ka sa spera. Pamodi ami, ami N ta pensa, ami N ta pensa ma un merkanu, ami N ta pensa ma un stranjeru. Nhos ten modi? Ami N ta, ami N ta, ami N ta kre pa trabadja ku planu pa futuru. N ta faze un pergunta, kuzê ku sa ta pensa óki PICB ganha? Bu ka ten nen noson. Abo é PICB, bu ka ten nen noson. Abo, txeu algen di PICB sta ta spera pa PICB ganha pa el pode ba xinta, pa el pode ba kume se dinheru tanbe. Txeu algen, txeu algen sta ta spera, el, el, txeu algen sta ta spera i tanbe pa PICB ganha pa el ta ba ten un kargu. Txeu algen sa ta spera txeu kuza di PICB. Txeu algen sa ta spera pamodi na MPD ka ten xansi, PICV, komu el é di PICV, ten. Txeu algen sa ser, sa, sa luta pa ser diretor. Txeu sa ta luta pa ba ser dirijenti. Txeu sa ba luta pa ba ser diputadu. Txeu sa ta luta, txeu algen sa ta luta. Nhos sabe ken, dispôs di nha live, N konvidadu pa N, pa N reprezenta grupus di partidu. Nhos sabe kel-li? Nhos sabe, nhos sabe, nhos sabe kantu tilifonema, kantu kontaktu ki N, ki N kontaktadu? Nhos sabe kel-li? Nhos sabe ki N fazedu proposta pa N ser diputadu? Nhos sabe kel-li? Nhos ka sabe kel-li? Ah? Só pa, gentis, xa-m fla nhos un kuza mutu inpurtanti li. Vida ta kontinua. Vida é ka pulítika di PICV, MPD. Si abo bu ta pensa pamodi bu mundu é PICV, MPD, bu sta bu sta trankadu propi. N ka sabe nen palavra feiu. Abo sa pensa pamodi Francisco sa ta ben pô kumida na mesa? Abo sa pensa pamodi PICV sa ben rezolveu bu prublema? N sa fasi nhos es pergunta li. Nhos atxa ki pulítika sa ta ben rezolve nhos prublema? Si nhos ka rezolve nhos prubléma ku nhos mésmu, si nhos ka toma liberdadi, nhos ten ki tra korenti di menti. Ami N ta apoia Francisco menti abertu. Mi N ka ta spera nada di Francisco. N ta spera, nhos sabe kuzê ki N ta spera? N ta spera pa nu djunta pa nu trabadja. Mi N ka sa ta luta pa Francisco ganha ileison pa N fika mon kruzadu, nau. É ka si, nau. E, e un koisa, nhos obi un koisa ki maguan li, nhos obi mas un koisa ki maguan li ki, ki N fika triste. Gentis, ami é un artizon. Un artizon, un instrutor di arte. Nhos obi un koisa muitu inpurtanti li. É ka partidu ki ta da-m trabadju, nau. É ka pamodi N ta apoia Francisco ki N ten ki dadu formason pa N ba da, nau. Kel-la N ka krê. Ami é un artizon sen Francisco. Ami é un instrutor sen Francisco. Ami N ka ta spera pa PICB da-m oportunidadi pa N ba, pa N ba, pa N ba faze kuza purkauza N apoia PICB, nau. É ka troka, nau. Valor ki N ten, N ten el sen PAICB. Di artizon, di instrutor, di artizanatu di Kabu Verdi. Ha? Mi N ka sa spera pamodi N ta apoia PAICB, e ta dan, e ta dan pamodi, nau, é ka keli nau. Gentis, nhos obi un koza li, valor di un ser umanu é ka ta dipende di un algen nau, nen di un partidu nau. Pur isu ki nos artistas di Kabu Verdi é tudu trankadu, pamodi nos artista ta dipende di pulítiku. Ten artista ma Alex, mi ka ta papia pamodi mi é artista, abo é ka artista. Abo é un artista é livri, abo é ka livri. Artista, artista na kadia mental ta izisti. Abo é un, abo é un maioneta di partidus. Pamodi ami óki N ta papia, ami Francisco, ó Ulisses, ó Zé Maria Neves, ó Carlos Veiga, es aseta nha projetu, es ka aseta nha projetu, ki se lixe, purki ami N sabe valor ki N ten. Ami N sabe valor ki N ten, jenti. Ami nha valor é ka klasifikadu pa pulítiku, nau. Pur isu ki N sa fla nhos, live di Voz di Povu é abri povu menti. É ka pamodi N ka sa apoia, N ka sa ta ben faze live sen komunikason, sen un planu, sen un stratéjia, sen nada, pamodi PAICV nu ka ten. Djentis, N ta fla nhos klaru, kenha ki sa ta trabadja na imajens di PAICV? Nhos responde-m, é ka bo bu ser PAICV. Nhos dexa di loukura, é un nason. Abo kili é mo ba toma indipendênsia ki nu sta nel. Algen pensa pamodi? Txeu algen sa pensa na PAICV. Ami sa pensa na indipendênsia di povu koitadu pa ten kumida na mesa, pa mininu ten asesu a skola, un rifeison kenti, pa nu ten avion transporti dentu di Kabu Verdi, pa tudu algen ten asesu a ten un trabadju, pa ten suguru, pa ten reforma, pa imigranti ba investi na Kabu Verdi. Ami é ka PAICV ki é nha gol. Nha gol é odja Kabu Verdi ta transforma, ta dezenvolve. Ami, ami é ka pamodi N ta apoia Francisco ki ami N ten ki bai tudu di akordu sima sta. Nau! Nunka! N ten nha opinion própiu. Ami PICV ka pode pensa pa mi, nen Francisco, nen ningen na mundu ka ta pensa pa mi, pamodi ami N odja futuru, ami N odja kuzê ki sta ben kontise. Mi N sta priokupadu, N sta priokupadu pamodi li é ka si nau, bu ta uza-m, N ta uza-u nau. Ami li ka ten uza-m, uza-u nau. N intrega Francisco 100 pur sentu. Ami óras ki Francisco ta papia kuzas ku mi ki é segredu, N ta fika ku el guardadu déntu di mi, N ka ta tra pa ningen. Óras ki Francisco txoma mi na tilifóni papia ku mi, ningen ka ta sabe kuzê ki N papia ku el, kel di fundu própi, pamodi N ta limita pamodi ten algen ki bu, ki bu maior inimigu é é bu amigu. É kel algen ki sta más prósimu di bo ki é bu maior inimigu. Bu sabe kel-li? Bu pior amigu é kel ki sta djuntu ku bo, ki ta ki sabe tudu bu segredu. Ki ta ben pa live ta ben vumita bu segredu. Algun dia nhos ta vumita segredu di algen na live? Nhos responde-m. Algun dia nhos ta briga ku algen na live? Nhos ta da ataki? Nhos ta, ta, ta koba? Nhos ta koba algen? Nhos ta briga ku algen? Ta dizintende ku algen? Nhos ta ben faze? Gentis, nhos obi un koza li. Verdadi é un é absolutu. Verdadi é un koza mutu inpurtanti. I tanbê N ta agradese tudu kes algen ki txoma-m ki preokupa. Ten algen ki manda mensajen, monti di ma dja N dze é txeu dimás. Manda mensajen. Ten otu algen ki manda mensajen fla-m si, Alex, tudu mundu sa ta txoma-m pamodi sabe pamodi el ta sta pertu di mi. Tudu mundu sa txoma-l. Dja el fronta ku algen pamodi ka un, ka dos, ka tres. Pamodi ki pamodi ki Alex sa ta para? Gentis, nhos obi un koiza li, amor ki N ten pa Kabu Verdi ka ta kaba nau, luta ki N ten pa Kabu Verdi ka ta kaba nau, pamodi é ka emoson nau, so ki trabadja di manera ki nu sa trabadja, mi N ka sa ta odja futuru di manera ki nu sa trabadja, nu sta dizorganizadu i sta algen ta da pa inpurtanti. Gosi na, nhos ripara, kantu PAICV sta na autarkia, Tudu algen sta djuntu. Nhos ka ripara? Nhos ka atxa un koiza stranhu ki sta kontise gosi? Kantu PICV staba na autarkia pa konkoreba pa autarkia, men, ti algen di Santu Anton, di São Nicolau, PICV staba na un só vós. Tudu Kâmara Munisipal pensadu na un koiza, Francisco ki éra líder di tudu Kâmara. Dispôs di ki autarkia pasa, géra dentru di PICB. Ti Francisco lebadu tribunal. Agora algen ka kre pa papia kel-li. Ha? Nhos odja, nhos odja algen difende Francisco? Di, líderes di PICB difende Francisco? Ki difende Francisco é kel ki sai di ladu di Francisco. Nem tudu ka ta da rostu. Sa txeu algen ki é Francisco ki fikaba riba paredi. Riba paredi nhos sabe modi, algen ki ka ta toma disizon. Kel di PICV. Fika kaladu. Francisco ganha gosi es ta ben mostra kuma es é mas Francisco ki tudu algen. Ami ta dan grasa, ami ta dan grasa propi. Agora algen ta flan ki ami nta dividi PICV. Txê nhos obi un koza li, algen sta na lokura, ka sin? Algen, algen sta levianu propi. Djents, leviandadi dimas. Alex ta dividi PICV. Algen di PICV ta fla-m pamodi mi N ta dividi PICV. Abo nhos ka ta fla, ora ku fla nomi djents ta ataka. Abo ka ta fla Rui Semedo dividi PICV. Bu ka ta fla Nunes dividi PICV. Ha? Nhos responde-m. Bu ka ta fla Julion dividi PICV. Bu ka ta fla Filuris dividi PICV. Bu ka ta fla kes grandis líderes di PICV. É es ki pode. Alex, Alex nega PICV, mo ki mi ta dividi PICV? Nhos responde. E ora, grandi mal di partidus, di, di, di partidus nau, di famílias di Cabo Verde é mintira. Un povu ki ta vive na mintira e ka ten soluson. Mentira nunka ta rezolve problema. Óras ki un koiza sta mal, bu ten ki fla-l el sta mal pa koriji. Bu ka pode vive na mentira. Bu ka pode sabe ma bu tene problema dentu di kaza, bu ta bu ta ben faze live go, bu ta ben papia go pamodi partidu sta tudu unidu, nu sta tudu kel-li, kel-li, kel-la, go géra, morti dentru di partidu. Kel-la, kel-la bu sta ta ngana própi kabésa. Gentis, óras ki bu faze simentera, ki, ki midju dja kumesa kria, bu ka ta faze bu ka ta faze monda? Bu ta faze monda. Si bu ka faze monda, bu sabe kuzê ki ta kontise, padja ta mata midju. Dispôs di monda, bu ta faze ramonda, pa pode pa pode midju pode fortalese pa krese. É sin tanben ki é na un relasionamentu di un partidu, di família, di ki for. Óra ku tene prubléma, bu ten ki analiza prubléma, bu ten ki studa prubléma, bu ten ki ranja soluson di prubléma. Bo ka pode ignora prubléma pa bu fla kuma tudu sta ok, tudu ka sta ok. É kel-li ki merkanu, merka, un, un, un merkana fla-m. Un dia N faze un eru, N bai N fla es, It's ok. El fla-m si, No, it's not. Ma, ma el, ma el insei di kabésa kel. El fla, No, it's not ok. Don't tell me that it's ok because it's not ok. Not ok is not ok. El fla-m, óra ki un koiza é ka ok, pa N ka fla sta ok pamodi é ka ok. Man, é, é mo, é enxovalha-m. Mo, é due-m kel koiza N ba prende, fika kel na nha kabésa. Tudu bês ki algen fla-m un koiza ki é ka ok, é ok, N ta lenbra na el, N ta difende interesi. Bu sabe pamodi? Pamodi nos kabuverdianu nu ta vive ku inverdadi na verdadi. Nos kabuverdianu, pa nu kubri algen pamodi é bu prósimu, é bu amigu ô u ki for, si krê faze asnera pamodi é bu amigu, pamodi é bu mai, ô pamodi é bu irmon, ô pamodi é bu primu, ô pamodi é bu mudjer, ô pamodi é bu fidju, abo ka meste sabe. Si, si krê mata algen, bu ta, bu ta difende-l. É ka si, gentis. É pur isu ki N sta fla nhos, nu ten ki ta ser más maduru. Nu sta ta luta é pa kuzê? Pa kuzê ki sa lutadu? Mi N ka sa luta pa nha interesi. Mi nen Kabu Verdi N ka sa pode bai, ka sin? Mi N ka sa luta pa nha interesi. Ami N ka sa ta ben luta pa N sa ben pensa pamodi dja nhos obi, N ta fla nhos primeru di tudu, é ka dinheru ki sta li en kauza. Pamodi ka ten dinheru di paga-m pa tudu trabadju ki N faze un anu di Francisco, ka ten dinheru ki ta paga-l. El ka ten propi. Modi ki el ta paga-m dinheru di un anu di trabadju ta briga ti tribunal N sta nel? Nhos responde, ka ten dinheru. É ka se kantu un, é un montanha di dinheru ki é pa paga se, se sirvisu propi. Ma, mi N faze-l pur amor. Pa tudu algen intende, Alex ka sa briga pamodi dinheru. É ka dinheru ki é prubléma. Prubléma é struturason. É moda São Vicente foi fetu, tudu dizorganizadu, txuba ben ronba, tudu kuza. Nhos sabe kuzê ki ta ben kontise si PICV ka restrutura dentru di kaza mesmu, pa linpa kaza? PICV ten ki linpa. PICV sa ta trabadja ku lixera dentru di PICV. PICV tene algen ki ka debe sta dentru di, di na, pamodi para nhos ta ben odja gera ta ben ten dentru di PICV. Pamodi N le-l. Ami N odja-l. Gentis, ami N ta obi tudu ladu. PICV, é, nhos obi, kuzê ki di Kabu Verdi ki sta unidu? Nen maridu ku mudjer. Abo ka sabe ma si, bo ka ten mudjer ku siumis di se maridu? Ami ki dia ki nha mudjer ta ten siumis di otu mudjer? N ten ki konvense-l pamodi el ka pode ten siumis di otu mudjer. Omi pa N ten siumis di otu omi pertu nha mudjer? N ka pode sa kel-li. Kabuverdianu ta vive na lokura. Kual é amor di kabuverdianu? Ami sa ta fala nhos un vizon más anplu. Amor di kabuverdianu é kel-li. Mudjer ki ka ten siumis, si ka ten siumis ka ten amor. Nunka, nunka amor ta pertense a siumis. Kabuverdianu é tudu disprogramadu. Amor é lus. Amor é umildadi. Amor é konprenson. Amor é saúdi sentimental. Amor é lus do mundu. Deus fla na João, Quem tem medo é imperfeito no amor, porque Deus é amor, porque Deus é amor, então não conhece a Deus. Então, kuzê ki ta kontise? Si bu ten instabilidadi na bu konportamentu, si nu ten nos irresponsabilidadi na responsabilidadi, Irresponsabilidadi na responsabilidadi. Si nu ka onestu ku nos pesoa, si nu ka ser un algen konprensivu, entendedor, non di manipulason, nu ta ten prubléma. Evidenti ki nu ta ten prubléma. Si N sabe manipula-u, nu ta ten prubléma mi ku bo na fin. Pamodi manipulason nunka é bon. N ka ta dimiti pa ningen manipula-m. N ka ta dimiti pa ningen, ka ta, eli, ningen ka pode manipula-m. Dja N so ku un ómi di 53 anu, é ka idadi nau. Purki dja N manipulaba txeu algen antis. Ami éra un algen ki ta viveba na otu mundu. N sabe, N ta, ami N ta persebe, N ta ntende, N ta konprende. Nhos ta ntende? Nton, pur isu N sa fla nhos, apoiu Kenha ki faze dos kamizola pa Francisco? Tudu kel-li mi ki paga. Ha? Nhos sa ta odja? Nhos odja? É kuzê ki sta li? Ha? N ser fiel a Francisco. Francisco ka ten nada, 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 0,0000 di poi en kauza nha apoiu ki N ta ki N da-l. Si Francisco poi en kauza nha apoiu ki N da-l, el ta ribida se propi panela. Nhos sa ta obi? Pamodi tudu algen odja kuzê ki N intrega pa Francisco. Ami nen N ka militanti di PICV. PICV ten dos ladu. Nhos ka sabe kel-li? PICV ten dos ladu. Ten kel PICV ki sa ta pusta na mudansa Ten kel PICV ki kre muda kel ki sta na mudansa pa ka muda. PICV ten dos ladu. Abo ki dia ki negativu i puzitivu ta djunta? Nhos responde-m. Ki dia ki negativu ku puzitivu ta djunta? É, é, djenti, é prinsípiu. Kabuverdianu ka ta vive, ka sabe kuzê ki é prinsípiu. Prinsípiu é kel ki bu ka, ki bu ka ten komu muda. Nen si bu krê pensa, bu ka ta konsigi. Pur izénplu di prinsípiu, nunka filisidadi é sufrimentu. Bu ka ta konsigi faze filisidadi é sufrimentu. Mo ki filisidadi é sufrimentu? É nen si bu krê. Pur izénplu, ami, ami é un algen strovertidu, abertu. Ka ten di N ser tímidu. Pamodi ami é li, dja N kustuma ba da pa tímidu, N pensa N ta doda. Tudu algen fla-m, Alexa, bo tene prubléma. N rezolve na un dia pa N ka papia ku ningen. Pa N ser tímidu, bo é un algen tímidu, algen tímidu ka ta papia ku ningen. Tudu algen fla, Alexa, bo tene prubléma, kuzê ki sta pasa ku bo? Ta konprimenta-m, N ka ta konprimenta. Tudu algen preokupa ku mi pamodi N ka ser tímidu. Ami bo é ka tímidu. Nton kel-li é prinsípiu. Nunka lus ku skuridon é kel mê. Pur isu ki N ta fla nhos, ami N apoia Francisco ku tudu nha amor, ku tudu nha pesoa, ku tudu nha alma, ku tudu nha spiritu, ku tudu, ku moku di meu, ku nha família, ku tudu. N apoia Francisco ku nha stúdiu, ku tudu. N troka el, N fitxa stúdiu, N fitxa loja online. N fitxa business ki N ta ba bendeba. Ami N ta bende kantu Francisco ganha presidência di PAICV. N staba la na i i mo kel zona txoma mi na Kanaraket na N skesi nomi di zona ki N baba un festival di Cabo Verde. Mi ki subi palku ki ba anunsia pa kes algen ki sta la pamodi Francisco dja ganha nuias o dja ganha prezidensia di PAICV. Mi ki pidi ki pa labanta ki bai. Ningen ka sabia. N faze kel anunsiu tudu algen ki ke Francisco. Foi un festa pa tudu algen. Ami na nha na nha show ki N ta vende N larga el kau N ba festeja na palku. Nton N kre fla nhos un koza. Es luta di Francisco é ka mi. Ami é ka más Francisco ki ningen, no. Só ki ami é fiel a Francisco. Si abo é fiel a Francisco, abo é fiel. É ka konpitison, no. Mi N ka sabe konpiti ku ningen pamodi é más Francisco ki kel-li, kel-li. No, mi N ka meste sabe kel-li, no. I bo ki ta, bo ki ta akredita na Francisco, akredita na Francisco. Bo é livri pa bu skodje ken ki bu kre. Ningen ka sa pô-u korenti, ningen ka sa da-u ku xikóti, ningen ka sa paga-u pa bu kuza, no. Nton, pur isu ki N sta fla nhos, ami N ten liberdadi. Ha? Nhos obi li, u ki é inpurtanti, u ki é inpurtanti, nhos obi un kuza, muitu un kuza li gentis. U ki é inpurtanti é di nu, u ki é inpurtanti é di nu kumesa muda mentalidadi. É ka PAICV ki ta muda-u mentalidadi, é ka guvernu di Kabu Verdi ki ta muda-u mentalidadi, é ka Francisco ki ta muda-u mentalidadi, é ka Ulisses ki ta muda-u mentalidadi, ningen ka sa muda-u mentalidadi. Si bu dexa algen muda-u mentalidadi, dja bu fronta. Ah, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos, un kuza mutu inportanti. Si nhos dexa algen muda-u, si, si bu ka muda bu menti pa bo mésmu, algen ki ta muda-u el. Si bu dexa algen kanba-u li, ah, si bu dexa algen kanba-u na bu menti, pa ba fla-u kuzê ki é, kuzê ki bu debe faze dja bu fronta. Pamodi na fin e ta larga-u mo dianti mo tras. E ka sta la pa bo. Tudu algen ki sta pa bo, e ta fla-u si, labanta bu anda ku bu pé. Mo mininu ora ki ta anda, mo ki ta inxinadu mininu anda? E ta gatinha, e ta labanta, e ta kai. E ta torna podi, e ta labanta, e ta kai. E ta torna podi, e ta labanta, e ta kai. Ta bai ti ki e ta bai, ta bai, ta bai, ta bai ti ki e ta kai. Pur isu N ta fla nhos un kuza muitu inpurtanti. Muitísimu inpurtanti. Ka nhos dexa ningen manipula nhos. Ka nhos dexa ningen ingana nhos. Nhos sta ta obi? Pamodi, na fin, óra ku sta ku prubléma, el é ka sta la pa bo. Algen ki ta manipula-u ka ten ténpu ba djobe-u. Óra ku sta na bu sufrimentu, kel algen ki ta manipula-u, el sta tra vantajen di bo. Nton, pur isu ki N sta ta fla-u, Nhos labanta, nhos anda ku nhos pé, nhos pensa ku nhos kabésa. Si bu ka pensa ku bu kabésa, si bu ka pensa ku bu kabésa, kau N pensa ku kabésa di PAICV? Kau N pensa ku kabésa di Francisco? Kau N pensa kabésa di ningen? Pensa ku bu kabésa. Pensa ku bu kabésa, tra bus konkluzon, faze bus análizi. Nton, kuzê ki N sta ta fla nhos é muitu inpurtanti. Liberdadi, si bu ka tra liberdadi di bu pesoa, ku bo mesmu. Bu ka ta ser livri. Ki dimokrasia? Ki liberdadi? Bo kel izisti? Abo bu nen liberdadi di bu menti bu ka ten. Se abo bu sta prezu ku korenti. Ha? Ser PAICV é, é, é mo algen ta fla, mi Benfica tin more, ami é Porto tin more, ami é PAICV tin more. Bu ka tene liberdadi. Ami é katóliku tin more, ami é nazarenu tin more. Si Jesus ben muda mundu, si Jesus traze amor, traze novu invanjelhu, e muda mundu, ago bo ka ta muda, abo go ka ta muda, abo ti pedra ke pedra keli e a teoria da lei de Lavoisier, nada se perde, tudo se transforma, mas na problemática do conhecimento pa e René Descartes e fla um coisa muito importante, tudo está em transformação. É as forças das lutas contrárias que faz com que nada seja o mesmo. Ti pedra ka ta ser pedra, pamodi ta desgasta pa erozon tudu dia, tudu dia ta desgasta ti ki ta fika farinha. Dispôs kel kel areia ki ta fika ki ta dikonpoi, ta dikonpoi, ta dikonpoi, ta dikonpoi, e ta torna ben djunta na konpanheru, ki ta fladu forsa di koezon, ki ta uni partikulas. Nton nada é o mesmu. Un pé di arvi e ta disfaze, e ta ba pa txon, e ta bira fertilizanti, ta nase novu planta na kel planta ki dja disfaze. E ten simenti, e ten tudu. Nton, pur isu ki N sta fla nhos un kuza, nhos dexa di lokura. Francisco Carvalho é ka Deus, é ka Jujus, é ka super homen, é ka homen aranha, é ka un homen transcendental, ke coisas a ver ku. Francisco é un homen normal. Bu ta akredita na se kapasidadi, bu ta akredita na se ideolojia, bu ta akredita pamodi el ta ama povu, pamodi el ta trabadja pa povu, that's it. El ka pode torna más grandi di ki bo na bu vida. El ka pode. Ami N faze kel-li pamodi N ntrega tudu a Francisco. Porque N luta ku Francisco. N luta pa Francisco sta la. Sima txeu algen ki luta. So ki ami N poi nha business, N poi nha familia ti tribunal N ba para. N faze kamizola, 2 kamizola di Francisco, kada ken faze di se manera. Ma kel ki N intrega na Francisco, ka ten ningen ki ta fla-m N ser N ser kamalion ku Francisco. Ka ten ningen ki ta fla-m kela. Ka ten ninhun algen ki ta fla-m ser kamalion ku Francisco. Ti Francisco sabe. Ti ses irma, tudu ses família sabe. Ami é ka kamalion kel nau. N ser fiel a el. I sénpri ki el prosimaba di mi, sénpri ki el pidi-m kalker opinion, N ta da-l el di fundu di nha kurason. Kel ki N pode da pa Francisco, N da ti kel ki N ka ki N ka da nunka ningen. Nton, pur isu, nhos para, nhos para di lokura, nhos para ku disparati, ku ben ka meste faze live pa mi, pa ningen ka ben. N ta pidi pa ningen ka ben faze live pa mi. Ningen ka ben faze live post Alex diziste kel kel é leviandadi ku disparati pa ningen ka faze nada pa ningen ka faze nada di live di nha disizon nada pa ningen ka faze nau pamodi kela kel kel é un leviandadi ki sabe nel mi kuze ki algen sa ben faze di mi kuze ki algen ten di dan ku kuze ki algen ten di papia di mi nu para si bu kre papia ku mi pega tilifoni bu txoman kel é nha nha vida kel é nha disizon. Nhos rispeta kes disizon di algen li. I nhos ki ta sa ta kumenta, ta kumenta kontra mi pamodi anhos é PAICV. Será ki anhos é PAICV? Ô nhos é louku ki sta nton? Se bo é PAICV, bu pode fla, mo, Alex go faze txeu pa PAICV, ka nu ka nu ataka-l nau, ma i da tu. Nhos rekonhese. Pur isu ki N sa ta fla, N sta maguadu di PAICV, nhos ka ta rekonhese. Ker dizer, é pa nhos xuga, nxuga, nxuga, nxuga. So algen papia un kuza, nhos sta na ataki. É sin ki, é sin ki Cabo Verde ta transforma? É sin ki nhos ta PICV komu soluson? Ó, ker dizer, ó ki sta tudu pa bu ladu, bu sta dretu. Óra ki verdadi sta pa kel otu ladu, abo bu sta na géra. Bu, bu, abo ningen não me toques. É ka sin não, gente. É ka sin ki un país ta muda. PICV ka sabe muda Cabo Verde. E tive 15 anu. E ka sabe muda. Francisco ben gosi li é un di kes líder ki pode ben muda. Mas nu para di dodisi. Nu para di dodisi li. Abo bo ki ten ki muda. Muda bo. Muda bu pensar. Di luta pa bu direito. Pamodi se era na país ki ten. Imajina nhos poi kes guvernantis di Kabu Verdi li na Merka pa serba pulitiku ta ses ki sta tudu na kadia. Merka, tudu povu di Merka pobu es na kadia. Si era na na mo na Nepal, ti matada dja es matada. Ago pamodi ke bo ka ta luta? Keli ki N sta faze-u pergunta, bo ki luta ou sta faze? Abo sta luta pa PICV ganha, ka? Si ka ten PICV, bu ka ten luta. É ridíkulu. Gentis, é ridíkulu ora ki nton algen ta fla nha sa luta, bo sa luta pa partida, bo ka sa ta luta pa Kabu Verdi. Bo sa luta pa Kabu Verdi, bo sa luta pa partidu, bu partidu, kel ki ta konviniu. Nton, pur isu N sa fla nhos, nhos nu para. Tudu algen é livri pa faze kuzê ki el krê. Ami, nhos sabe kantu algen ki N bloki ki éra kóntra Francisco? Nhos sabe kantu algen ki N bloki? Ten ten más di 500 algen ki N blokia na kel prizidensial di PAICV. Nhos sabe pamodi? Sô pa ka distraí-m, pamodi N staba fokadu pa Francisco ganhaba. Francisco ganha autarkia, Francisco ganha prizidensial. Kel autarkia li, kel-li foi vitória grandi pamodi kel primeru, ami N ka apoiaba Francisco pamodi mi éra indipendenti. Francisco ganha Oscar pa 980 votu. 980 votu, un numeru pikinoti. Kel 4 anu di mandatu di Francisco, nos tudu odja ki Francisco ten kapasidadi, Francisco ganha pa 11 mil votu. Faze di 980 pa 11 mil, nhos odja diferensa di kantu votu, 10.020 votu. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Nton, pur isu ki N ta fla nhos, nhos kalma, nu relaxa, nu relaxa li, nu relaxa. Txeu algen ta faze post di óras ki Francisco di lixu kel-li kel-la ta tag, ta poi Alexandre Évora, Alex Evergreen Art, odja Francisco, pamodi ki es ta mensiona mi, es ka ta mensiona otu militanti di PAICV? Nhos faze es pergunta si. Bo ki é militanti di PICV, ora, algun dia es ta, es ta tag you, na, eh, se, xan ka ben papia ingles, es ta, es ta, es ta identifika-u, es ta identifika-u ku un post kontra Francisco. Pamodi ki es ta identifika-m i es ka ta identifika algin di PICV? Pamodi es sabe ki na Facebook N da 100 pur sentu pa Francisco. N da 100 pur sentu nau, N da 2000 pur sentu pa Francisco. Gentis, mi N ka fla pamodi Francisco é mau algen, Francisco ka ta ganha kel-li kel-la. PICV precisa di trabadju sériu. PICV precisa di trabadju a sériu. N ta torna ripiti, PICV precisa di trabadju a sériu. Ami N odja filmi, ami N ta odja futuru, ami N ta odja futuru pamodi dja N sta mestradu na Facebook. Nhos sa ta obi? I pur isu ki N sta fla-u, Ulisses Correia Silva, el sta dentru di PICV infiltradu. MPD sta dentu di PICB infiltradu. Nhos sabe kel-li? É dinheru txeu en jogu. Nton, é pur isu, nu kuidadu. Sin, mundinhu, ei, mundinhu, Muniz, sin, é nos tudu. Sta ma, prubléma é ka Francisco. Prubléma é ka Francisco. Se éra sô Francisco, si ka mesteba partidu, ningen ka sta na kel kansera li. Abo kenha ki dexa nira na txon é ka PICD? Ago algen ka kre pa algen papia keli? Abo ki dia ki un bola rudondu ta fiksa na un spasu kuadradu? Nau, PICV presiza, antis di PICV presiza di idukason, PICV presiza di un transformason psiko-sosio-kultural du partidu. Presizadu di un trabadju mental. Dentru di PICV. PICV tene prublema internu gravi ki ka sa papiadu. I so bu papia kili, algen ta da kuze. Kili, a ora ki bu ta papia na prublema ka signifika pamodi ta minimiza Francisco. Gentis ta atxa, gentis sa ta difendi PICV ka sa difendi Francisco. Abo kiria ku un barku karagadu di braku o un avion ku prublema na na mutor, mutor ta para na altura bu ta muntal? Si kre bu tene grandi pilotu. Un ke kel li ta kai bu ta mora bo i ka dudu sa fala kel avion li ta fadja mutor ma bu ta muntal nen si podi pilotu mas famozu du mundu bu ka ta fala na dexa na txon nton pur isu nsa fla problema i ka Francisco PAICV precisa di un komunikason mas forti pamodi trabadju ki nu sa fazeba na, na, na online é un trabadju muitu profundu gentis ami é 24 ora tudu dia N ta faze 2 3 live Un óra e tal di live. Imajina, un óra e tal di live, 3 live, e ta da-m 4, 5 óra di live. Na un, na un, metadi di un dia na Fransi, na PAICV. Kenha di PAICV ki sa ta tra metadi di un dia di, pa, pa trabadja pa PAICV? I tudu ku intensidadi, ku amor, ku paixon, sen truki. Pamodi N ka meste ten un puzison na PICV. N ta faze-l pur amor, pamodi N ta kridita ki Francisco é kel algen ideal. Mas ki PICV tene prubléma, mi N sta maguadu. PICV tene prubléma i es ta intoksika Francisco si ka kudadu. Sistéma é prigozu. Nhos sabe kel-li? Sistéma é prigozu. Sta algen déntu PICV ki ka gosta di mi. N sabe monti di kel-li, N sabe monti algen déntu di PSB ki kes el ka ta ka gosta di mi propi, ki ten raiva di mi. Agora, mi N sa luta, N ta luta djuntu ku un partidu ki ten algen ku raiva di mi déntu di partidu, ki é kabesons di partidu, ki é pesoas ki sta la di riba. Problema gravi, ka? En vez di es fla si, no, nu, kada un di nos nu é manera di nu un ekipa Alex, un stúdiu pa pode trabadja pa nu. Gentis, é nason di Kabu Verdi, é un stadu di direitu dimokrátiku i autónomu rekonhisidu na Nasons Unidas. Si Francisco ser primeru-ministru, el ta ser rekonhisidu na Nasons Unidas. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Tudu ajuda internasional, tudu projetu internasional, tudu koiza di turismu, nos mar, nos séu, tudu algen, si Francisco bai ganha, é el ki ta ba adiministra país di Kabu Verdi. É ka brinkadera, nau. Es kuza li é ka partidáriu, nau. É un responsabilidadi grandi. Pur isu ki N sta fla, N sta maguadu, N sta tristi. N sta tristi, N sta disepsionadu. N ten es direitu. N ten direitu. Nhos obi, i tanbe un koza. Nhos obi un koza mutu inpurtanti li. Pa ningen ka ben manda ningen live pa ba odja kuzê ki mi N sta faze, nau. Pamodi mi ka, nin N ka ten donu, nau. I dispôs mas un koza mutu inpurtanti li. Nhos obi un koza mutu inpurtanti. N ka ta obi di ningen pa, pa, pa influensia-m. Pa N pode disliga di Francisco nau, e ka keli nau, ka ten nada. Gentis, mensajen sa diturpadu. Nhos o, nhos akredita na kel ki Alex papia di Alex. Ami N sa papia di mi, N ka sa papia di otu algen. Ningen ka pode papia di mi midjor di ki mi. I ningen ka pode ben traze un, u ki ami N ta pensa pa bo, bu traze-m pa u ki pa mi N ta pensa. Kel-li ka ta, e ka ta kai na kabésa di ningen. Pur isu ki N ta fla, pamodi nos povu é un povu ignoranti. Nhos pode odja live di kenha ki nhos kre, ma ki ta papia di nha pesoa, di nha pensar é mi, é ka algen. Mo ki algen, algen ten papia di nha kabésa? Algen ta ben instrui nha kabésa pa algen intende ke mo ki el é ki sa ta pensa? Di kuzê ki sa ta pasa? Kel-la tudu é marketing, kel-la tudu é mintira, tudu kel-la é falsu. Pamodi ningen ka influensia-m, nau. Mi N sabe kuzê ki N sta na el. Nhos sa ta obi? Ningen ka influensia-m. Algen pode pâpia, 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 faze kuzê ki ten di faze, má disizon é mi ki ta toma. Mi ningen ka sa ben toma disizon pa mi. Pamodi si mi ki sa pasa di prubléma, ningen ka sa ben tra dinheru pa paga-m. Ningen ka sa ben paga-m nha viajen, ningen ka sa ben paga-m nha kaxon, ningen ka sa paga-m renda, ningen ka sa paga-m nha lus, ningen ka sa paga-m nha internet, ningen ka sa paga-m nha kumida, ningen ka sa sustenta nha fidju, nha filha ô u ki for. Ningen ka sa faze nada, ningen ka sa tra nada pa mi. Si N sta duenti, é mi ki ta fika ta sufri. Si N sta ku prubléma, é mi ki ta fika ku kel. Ningen, ningen ka pode. El, ningen ka ten autoridadi di pâpia di kel opinion di otu algen na se vida pa ben sklarese, ben splika mundu. Kel-li ki lokura ki nu sta nel. Ha? Kel-li ki lokura ki nu sta nel. Ha? Nhos, nhos para ku kes lokura li. Ningen é ka Deus, ningen é ka Jujus, ningen é ka Spiritu Santu, ningen ka sa ta divinha, ningen. Nu para li. Es kuza li dja bai dimás. É ka brinkadera ki nu sta nel. Pur isu N ta fla, nhos ten rispeitu pa mi. Nhos ten rispeitu. Bu kre faze un kuza, pega tilifoni bu papia ku mi, N da-u bu opinion. Mi ki ta papia-u di nha vida, é ka bo ki ta ben papia-m di nha vida. Ningen ka pode papia di nha vida na live. Ningen ka pode papia di nha vida na live. N debe-u? Ha? Nu ten mudjer djuntu? Nu ta deta djuntu? Nu ta sta na kaza djuntu? Ningen ka pode, ningen ka pode papia di nha vida sima mi N ka ta papia di vida di ningen, a non ser. Se pulítiku ki sa ta roba nos povu. Ah, pulítiku, pur izénplu, kel avion ki kunpradu 15 milhon di dóla, ki dja faze un voo, ah, kel un pode pâpia pamodi ten dadu, sta na jornal, sta na tudu kuza, N ta pâpia. Ma, ka nhos ben fla-m pamodi algen sa ten pâpia di nha opinion pamodi N ka sa faze vídiu, pamodi Alex ka sa faze vídiu. Nau, kel-li é liviandadi, nu dexa liviandadi, nu para. Nu para, nu para, pamodi kela ka ta fika dretu, e ta fika mal. N ka kre ben responde ningen, N ka kre ben faze live ku ningen, N ka kre ben ataka ningen pa para, para! Sabe di kuze ke bu ta faze, ami N ta sabe di kuze ke mi N ta faze. Ka ben papia di nada di mi nau. Bu ka ten es autoridadi di papia di nhas opinion. Pur isu ki N ta fla tudu algen li i N sa ta para di faze vídiu sobri, N suspende kel-li. Suspende ka pamodi i i ten algen ki fla-m da marxa atras. É ka kel-li nau. É ka kel-li nau. Ten algen ki faze post poi marxa atras. Modi? N suspende pa N ka faze vídiu duranti até un ténpu diterminadu pa N sabe mo ki N ta faze. N ka pode sta atoa. Gentis, ami sa xintiba atoa, atoa, atoa ta faze live sen kumunikason, sen planu, sen projetu. É ka fásil. Abo ta toma avion sen bu sabe na undi ki avion ta leba-u? Responde-m kel-li. Ha? Asin bu ta ten prubléma, ka asin? Abo óra ki bu ta toma un avion bu sabe ki distinu bu sa ta bai. I pilotu ten ki sabe ki distinu ku sa ta bai. I é asin ki ta, konbustível ten ki podu di akordu akel, akel distinu. Ha? Tenpu di vou é akordu akel distinu. Tudu koiza, kel aeroportu di ateragem ten ki ser kel óra sertu. Nton, kuzê ki ta kontese? Kuzê ki ta kontese é pa nu para. Pamodi es asuntu li di mi N suspende di faze live ka signifika pamo mundu kaba. Mundu ka kaba. Nu para. Nu relaxa. Skese Alex. Nu sigi pa frenti. Alex, si era Francisco ki fla dja el dizisti di ser presidenti di PAICV, ah kel-la oi problema. Ka sin? Ó, Francisco fla dja el suspende, el ka kre ser presidenti duranti xis tenpu ô un tenpu indeterminadu ô tenpu determinadu ô whatever el kre fla, kel-la é problema. Agora, ami go na nha tilifoni, mi ku nha tenpu, mi mi é ka propriedadi di ningen, ami N ka ten un kontratu sinadu. Gente, ami N ka ten un kontratu sinadu, N ka ten nada, N ka ten nada. N ta N apoia Francisco ku ku amor, ku fidelidadi. Ami ser onestu ku Francisco, Francisco ka pode si Francisco dexa algen toma-l kabesa pamodi di onestidadi, Francisco, kel-li ta bai pa Francisco nau, pa tudu nhos ki sta li. Karáter di ómi é inpurtanti. Ami N ta difende kel-li pamodi mi N ben di un mundu di lokura. Nha mundu muda, nha mundu transforma. Pur isu ki N ka ta fuma, N ka ta bebe, N ka ta droga, N ka ta paródia. Nhos ka ta odja-m na kes kuzas li, nhos ka odja? Pamodi mi nha mundu muda, nha menti muda. Nton, pur isu ki N sta fla nhos, pa ningen ka ben ditirmina-m através di opinion di algen, nau. Simplesmenti N suspende. Suspende ka signifika pamodi é fin di mundu, Alex dja Alex dja kaba. Nau, N suspende di live a PAICV porque PAICV tene mau redi di kumunikason. Es sta dizorganizadu. Si N sta trabadjaba pa dimokrata di Merka, nhos sta ta odja? Si N sta trabadjaba ku dimokrata di Merka pa N faze-s kanpanha, nhos sabe kuzê ki es ta fazeba? Es ta daba mi un planu, un plataforma, es ta ikipaba mi, es ta daba mi tudu kondisons. Es ta poba mi tudu pa N pode trabadja pa dimokrata, ô pa republikanu, ô pa u ki for. Ami tudu ki N sa ta faze é kel tilifoni li, mi ki sa tra nha tenpu. Nhos obi kuzê ki N tene? Wise ki da-m kel-li. Alex ku Amilcar Cabral. Mi ki ba, nha inisiativa própi ki ba faze kel-li. Nhos sa ta odja? Mi ki sa ta kria nhas ideias pa N trabadja pa Francisco. Mi ki faze tudu kel kriason li. E tudu dia N fla N ta faze live, faze aves 3 live, 4 live pa Francisco na un dia. Kenha ki sta faze kela? Hã? Gentis, ma dja N kansa. Gosi eu prisizu di mas. Komunikason, más kontrolu, ha? Más projetu, más ajenda, más informason, más dadus, ha? Pamodi é un nason ki sta li. É ka, é ka PSV não, mi N ka sta luta pa el, mi sta luta pa transformason di Kabu Verdi. É un koza mutu sériu, ha? É pur isu ki PSV prisiza midjora se komunikason di ses apoiantis, di kenha ki ta sta online. PSV prisiza trabadja si. É ka leba fla, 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 nau. Planu! Nu sta na un mundu dizenvolvidu, nu prisiza di planu. Kabu Verdi prisiza di planu. Si nu ka ten kabesa, si bu sa kóre tras di puder pa puder, bu ka ten planu, ka ta da obra. Un planu di komu txiga puder. El ten ki ser un planu transparenti, klaru, ku un redi di kumunikason fluenti, un linha verdi ô brumedju. Ten ki ten kontaktu, informason, analisi, pensa, algen ki ta sta pa pode avalia kada live, kada koza, pa nu ten noson kuzê ki sta ta pasa. N ta faze live mi pa mi, mi ku nha kabesa. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Pur isu ki Ulisses leba-m tribunal, pamodi tudu koza ben di nha kabesa, pamodi N ta ntrega tudu. Ki si staba algen djuntu ku mi ta fla si, No, Alex, odja li, si li bu ta papia kel-li, bu ta faze isu, tal, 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 tal. Ku planu, ku projetu. Modi ki un país krê ba pa frenti sen projetu? Anos nu krê ganha ileison. PSB ten ki ganha ileison. Francisco ten ki ganha. É ka si nau. É ka si, é ka si ki ta funsiona. É prisizu, pur isu ki Janira pirdi. Pamodi ka tinha un planu fetu ku rialidadi, ku faktus rial. Pamodi propi PICV ki mata Janira. Bo si tinha, si ten planu, bu ta podi odja pontu forti, pontu fraku. Na undi ki bu ta ataka, na undi ki bu ta ilimina. Na undi ki bu podi meti mas inerjia o bu meti mas pump, mas power. Ki mensajen ki debe ser, ki kontiúdu. Bu ten ki ten tudu kel-li. Algen ta faze post, kel otu pa kel otu ladu, kel otu pa kel otu ladu, ago nu ka ta papia. Ami N sa ta luta, abo bu sa ta luta, nu sa luta pa mesmu kuza, nu ta ten 3 mes ka ta papia ku konpanheru. Modi? Nu otu nen ka konxe. Anos ku nu sa trabadja pa mesmu kauza. Nhos atxa ki kel é normal? Kel pamodi mi é artista ki bo mi N ta faze artezanatu. Pamodi tudu kuza ku ta faze artezanatu é prugramadu. Bu ka pode faze pasu 3 na pasu 1. Bu ten ki bai pur parti. Ka sin? Ami si ki nha menti ta prosesa. N tene el trabadju. Óra ki N ta instrui minis pa trabadju, N ta fla, bo ka pode faze kel-li antis bu faze kel-li. Pamodi sinon bu ten ten prubléma, bu ta fika tudu dizorganizadu. Bu ten ki faze alisersi. Antis di faze alisersi, bu ten ki faze bu ten ki faze arkitetura. Bo ka pode faze kaza sen arkitetura, sen enjenharia. Bo ka ta faze kaza sen arkitetura, sen enjenharia. Ker dizer, bo sa koba, mete paredi na txon, é ka si nau. Bo ten ki sabe kaza antis di sta, mo ki kaza é antis di bu kumesa, pa bu sabe kantu kuartu e ten. Na undi ki é kuartu banhu, na undi ki é kuzinha, na undi ki é fosa, na undi ki é ligason di lus. Bu ten ki ten tudu es informason li total pa dispôs pa ba fazedu kasa. Nton é sin ki é sin ki branku ta trabadja. Ami N ka kre ben trabadja na un kanpanha ô na es kaminhada li diskontroladu ku fanatismu. Nau, ami N ka kre kila nau, djentis. Mi N ka kre ser fanátiku nau. Ami N kre pa nu ser realista. Kel ki sta mariadu ten ki ta tradu, kel ki sta mariadu ten ki iliminadu, kel ki sta mariadu ten ki konbatedu. É la ki sta prubléma, el ten ki konbatedu. Si ka konbatedu prubléma, bu ben ku prubléma, kel prubléma ta ben da más prubléma. É pur isu ki PAICV prisiza di un trabadju más profundu. Ami N sabe ki nhos ta graba. Gentis, nhos é livri pa nhos pensa di nhos da nhos opinion, má di nhos. Mi N sa ta analiza-l pamodi dja N ten un anu ta trabadja tudu e Alex ki faze sen un planu. É mi ki ta faze nhas kuzas. É un, dos algen ki ta txoma ta fla-m kili, kili, kili. Últimus ténpu ki N kumesa ta ten un kumunikason ku un algen, ka? Má é ka si, nu debe ten más bagajen purki é un nason ki sta en jogu. É ka filmi, é ka bunitu, beleza i ser famozu é ka kel-li ki é prubléma, nau. Prubléma é un nason, é kriansas, é nova jerason, é piskador, é agrikultor, é transporti marítimu, aériu. É prisizu di nos tudu pode intende es prosésu. Pur kauza, tantu abo é PAICV ô bo é ka PAICV, Kabu Verdi é un só. Kabu Verdi é un só. Algen di PAICV ka más Kabu Verdi ku ningen. I nen algen ki é PAICV ki é di mpd é más PAICV ki nau. Nen ningen é ka más di Kabu Verdi ki ningen. Nu ten ki uza kel-li. É li ki sta guvernu. Primeru guvernu ki nu debe ten é si bu ka guverna bu kabésa go. É Francisco ki sta ben goberna-u ga. É PAICV ki sta ben goberna-u ga. É pur isu ki nu tene un povu dodu. Povu dodu. Pamodi abo ka ta goberna bu kabésa, ki ta goberna-u é partidu ga. Pa partidu bu ta móre, bu ta briga ku algen, bu ta da ataki. É asin? É asin ga. Partidu ka pode ser bu vida. Nu uza kabésa i éra sklarisimentu ki N kre fla nhos, ami N ser fiel a Francisco, N ser fiel a PAICV, N luta na linha di frenti, N leba txeu pankada, N kobadu, N insultadu, N ranja inimigu, monti algen fika nha inimigu pamodi PAICV. Abo go ke PAICV bu fika skondidu, asin? Txeu algen di PICV fika skondidu. Ami N ta kema pa PICV. Inda nhos inda ki ta ben ataka-m. Inda algen inda di PICV ki ta ben ataka-m. Dispôs di dos vitória na autarkia i tanbe na prizidensial di PICV ki foi un géra dentu di PICV. Gentis, dimás é dimás. Pur isu N ta fla-u. Viva liberdade. Thank you, thank you. Nhos compartilha es vídeo pa tudo alguém entende. Ami é ka contra PAICV, mas PAICV precisa de um comunicação, um rede de um trabalho com planificação real. Porque se sim, é, é, se, é, o lixo tem que ali, es põe aquele na cara, povo de Cabo Verde, mesti dinheiro, povo de Cabo Verde está tudo pobre. Imigranti ta kunpradu kuantu más povu na Kabu Verdi. Nhos ka sabe kuzê ki sta pasa? Sta na brinkadera, né? Imigranti na stranjeru ta sa ta kunpradu ki fari go algen go koitadu go na Kabu Verdi. Nhos para nhos ta ben odja. Si nu ka trabadja ku kabesa, kabesa ka ta bai. Sen kabesa nunka u ka ta bai. Bo é ka kabesa ki ta diresiona-u. Deus da-nu kel-li pa nu pensa. Ok? Thank you, thank you. N ka ten raiba Francisco força la PICV nhos bai ku força la mas nhos ten ki trabadja mas otu trabadju e pa ninguém ka ben fazi live n ka sa dimiti pa ninguém ben fazi live pa mi nhos skesi Alex bom Alex é ka é ka partido skesi Alex Alex é ka partido n sta maguadu n ten n ten direito di xinti nha magua n ten es direito li ninguém ka ta tran el nhos dexan vivi es momento li. Nhos dexa-m en pas. Ka nhos ben traze-m pa Facebook pa ben kansa-m kabésa, nau. So monti prubléma di Kabu Verdi. Pamodi ki nhos ta ben pensa na Alex faze live pa mi? Pa ka faze live pa mi, nau. Pa ningen ka faze live pa mi. Pa ke? Faze post pa mi pa kuzê? Bu sa muda algun kuza? Nada ka sa muda. É leviandadi. É ben, é ben faze kuza sen pé sen kabésa. Sinceramente, man. Gents, tchau, tchau. Deus ku nos. Tchau, tchau. Tchau. Força, tchau.